Celui qui dit « Je t'aime », met l'amour en doute, car il transforme l'indicible en mot, et l'éternel en nécessité. Lorsque l'amour a besoin d'être affirmé, il commence déjà à être conditionné. L'amour n'est ni solution, ni promesse, ni garantie. Il est, simplement. L'amour est incontestable, parce qu'il est invisible. Tout ce qui doit être vu pour être cru, cesse d'être amour, et devient attente. L'amour ne se montre pas, il se manifeste. Et lorsqu'on tente de le capturer avec les yeux, il se dissipe comme la brume à l'aube. L'amour est la seule présence réelle dans l'unité. Et l'unité est le seul passage véritable vers la vie. Seul l'amour est capable de transformer deux en un, et cet un, lorsqu'il est pleinement intégré à l'amour, transcende toute limite imposée par la forme. Lorsque l'amour s'établit, le superficiel cède la place au profond. Ce qui semblait auparavant inexplicable, trouve un sens. La graine, si petite, révèle qu'elle porte en elle l'univers entier et l'engrais nécessaire pour fleurir. Rien ne lui manque. Les yeux s'ouvrent, non pour voir davantage, mais pour voir mieux. La bouche se tait, non par absence de mots, mais par excès de compréhension. Le silence devient le langage naturel de l'amour, car en lui il n'y a pas de bruit, seulement la présence. Ce qui était deux, ne sera jamais trois, car l'amour ne se multiplie pas en partie, il s'intègre en totalité. L'amour ne crée pas de division, ne génère pas d'intermédiaire, n'admet pas de fragmentation. Il est toujours un, l'espace occupé d'où tout naît. Cet espace est origine et destination. C'est le point où l'être se reconnaît, et où la vie trouve son sens. L'amour est la cause première, l'impulsion silencieuse, qui soutient le mouvement et l'immobilité, la naissance et le retour. Lorsque l'amour devient unité, le temps perd de son importance. L'avant et l'après cessent d'exister comme frontières. L'amour ne se déplace pas, il demeure. Et c'est dans cette permanence que la vie trouve sa véritable profondeur. Celui qui tente de posséder l'amour, le perd. L'amour n'est pas un objet, ni une conquête, ni un trophée. Il est état, présence, fusion. Il est ce qui reste, lorsque tout ce qui est petit se dissout. Enfin, l'amour est la cause, parce qu'il est la seule force qui n'a pas besoin de prouver son existence. Il ne s'affirme pas, ne s'exhibe pas, ne se justifie pas. Il transforme simplement. Et en transformant, il révèle que tout ce qui existe, n'existe que parce que l'amour le soutient.